Movimentu Letras halo abertura Festivál Literária ho tema Lee ba Transformasaun Sosiál datoluk iha edifísiu Fundasaun Oriente, sábadu loron 6 fulan Setembru tinan 2025. Festivál refere ho nia objetivu atu promove leitura no dezenvolvimentu diskursu krítiku nian iha área sosiál, kulturál no produsaun koñesimentu nian iha Timor-Leste. Iha diskursu koordenadór Movimentu Letras no Festivál Movimentu Literária tinan 2025, Benito Sanches Sávio hateten, Movimentu Letras iha mehi atu kontinua dezenvolve no promove kultura lee, tanba kultura lee husi sosiedade ne'ebé sei frájil no menus tebes. Hanesan organizasaun ida, hanesan movimentu ida ne'ebé ita hanaran Movimentu Leitura ba Transformasaun Sosiál. Movimentu Letras mai ho mehi ida atu kontinua dezenvolve no promove kultura leitura iha ita-nia rai. Tanba Movimentu Letras fiar katak nasaun ida ne'ebé mak lee sei reflete ba nasaun ida ne'ebé mak bele hanoin, bele halo leitura ba nia realidade rasik, bele halo leitura ba nia moris rasik, oinsá bele dinamiza, organiza, mobiliza partisipasaun povu hotu-hotu nian, atu nune'e bele partisipa ativamente hodi garante prosesu demokrátika iha ita-nia rai. Ida-ne'e mak mehi boot ne'ebé mak Movimentu Letras hakarak. No mehi ida-ne'e la'ós naturalmente akontese, maibé bazeia ba realidade ne'ebé mak ita haree iha ita-nia rai, iha ita-nia sosiedade, iha ita-nia sorin-sorin, saida mak akontese, ida-ne'e mak kultura lee husi sosiedade, ita-nia sosiedade frájil tebetebes. Iha festivál ne'ebé loke ba públiku ne'e, iha mós atividade feira livru oioin hosi organizasaun hanesan Xanana Reading Room, Institutu Nasionál Linguístika, Fantasy Book no seluk tan. Iha mós atividade diskusaun temátika, diskusaun livru, fahe esperiénsia, prosesu kriativu, workshop no seluk tan. Partisipa iha abertura ne'e estudantes, sivitas akadémikas, no sei hala'o husi loron 6 to'o loron 8 fulan Setembru tinan ida-ne'e.